Athumli kahāng chieina vaihaowa da, ringkachithei chi maleithumhai da, sāngli. Kathem thangkhameibingna hānghai lei da. Naongarābingwui vang, ava avābingna seihā sāmi hina, naongarā moreili matāzangkhavai fencing na da hai. Naongarāli kanmi chi, naongarāli manglā kathara samphang ngasakki da khalei hi, leikashi ava avā ithumbingna chi, phongshok hai sāna. Arui ngathor Singspiration thānmi kahaiya, ayao khon ningshire, ringphālāk eina, manglā chunglāk eina, laa sākhanā lei ningshinai. Kala arui ngathor, haokaphokli seihā sāmihai. Mapangmisa. Jonah chapter 1, verse 1 to 3. Jonah akhum akha tuizā akha eina thuilaga kathum eina tangda. 1. Amittaiwui naomayara Jonahli Prohowui tui chi hithāda rāhānga. 2. Ngakarthuida kahaka keinung Ninevehli vālu, kala chili makhamayā tui avaolu, kaje athumwui makaphā makhamayā chi ili shākāhaira. 3. Kha Jonahna Prohowui eina Tarshishli yāmvākhavai thuihaowa. Ana Joppali tai kala chili jahaz akha Tarshishli vākida leisai. Chieina ana Prohowui eina yāmkhavai pharā mihailaga athumli ngasoda Tarshishli vāhaowa. Jonah and the big fish. Jonah kala, ai, haokha rākasem hai, hai maramli theme sālaga, sāda khalei ni. Ayao khon sālāk eina, sāda, sāmihai. Vang ni, vai, ye, aja ithum camp sāda khalei naoshinaobing hi, 123 plus ina mangmei ya. Chi pamda khalei ni. Khalei sāda khalei ai. Kala apu avābingli pongai pamlo. Ithumli tammi atam chitharanla, naongarābingli rākatong sāda ithum ngayā kachida gospel service la leishonda lei, chiwui vang eina rāngarumilu kaji hi. Chimang maningla mashunli la thāda, naongarābingli rāyangsang chonlu kajila hāngngaina. Ina athum introduce sākahai chili, makapai kha zangda lei, makapaila chipa chi maningla. Ina thāda yangda iramnao makhani, iram tongla, iram rihā tongla hi, mamachukran kaji mi lei. Chieina, ina makathei akha ni, ina makathei kha, o, ina theingahai kha, khani zangda lei. Ina, iram makhani zang kha, singning kha mi so, iram rihā makhani. Mazang ya. Okay, okay, okay. Could you please stand up once? Thank you so much. Welcome to you, your service. So we are going to conduct in our dialect. So you please bear with us. Ithum naoshinaobingli hithāda camp sāda khalei chi hi. Khararnao ithumbingwui vang manungngailāk kahaila rāshokra. Kathālala mathālāk eina athumli sāda khalei chili, naoshinaobingwui vang china man kasaka tui akhala sā jina. Ina thāda camp hi sāda khaleiwui lungli, Naoshinao thādala sā, naoshinao yara thādala sālaga, khararnao ithum wang mathang mingai, mingaila, ei, hina khi sāra da, ji, ning jina. Kha naoshinao ithum wang, khatamkhui ji. Chungkha, maptākhui ji. Chiwui vang eina, Cain kaji hi, iva aman saklāk kahaiya. Ngasai, naoshinaobingwui Bible camp, or VBS, or vocational Bible camp, or hikathā camp sāda khalei, Sunday school wui camp sāda khalei kahaina, naongarābing vang chungkha tamngasaka, tamkhuingasaka kaji hāngngai chieina athum avā saikorana, katom michinglu kaji hi pokngai. Hunakha seihā sāsa. Kazing eina ngalei kasā Akhava Varivara, mission lung leishi manga eina, arui kum atam hitharan, nawui ming singda seihā sāda pona. Ithum saikorali Varivara nawui Manglā Katharana matuimilu, kasarmilu da Jishu Khristana ming singda seihā sāda kapona. Amen. Jonahwui lairik, Jonahwui lairik hi, iva Hebrew hi, Hebrew lairik hi, Hebrew jiakha athumwui Aleph, Bet, Gimel, Dalet da, athumva left to right eina hithāda kapi. Iva chiwui language wui lairik, Hebrew language hi iva chāna ji. Hili iva, iwui master kasā atam chitharan ina Hebrew language hi khui jina. Ina lairik chiwui translate kasā atam chitharan, hipa hi sāngasak jilei. Hebrew chiwui eina English hi ina kapishok. Ina kapimanlaga, Jonahwui, Jonahna khai alungli, alungli pamda leilaga, ngayi kathukli zanga, chili khawo lei kaji hina ina ojāpa chili ngahānna, chiwui translation maningmana. Jonahna khai alungli pamlaga kathāda, chi kathukli pamda lei, manung chithāda leida lei, or khawo chithāda leida lei, kathāda theikhala khai alungli eina theishokla. Ina ojāpa china ngahānna. Varivarana kasā khani tuina da na matheimila Bible hi. Ina ana kapida leiakha ana present sāda lei, ana theiser kahaina. Hāngkahai. Na lairik hili khi atam chida khiwui vang eina Jonahna Nineveh kaho ngalei chili pao vāshokra khala. Awui mila maningmana. Assyrian na. Israelwui vang yangshimeikap kaji Assyrian miyurna sāi, khiwui vang eina Varivarana Jonahli khi pao vāshokra da hānghaokhala kaji hi, question tarākha sāi. Question tarākha sāi. Ina, Nineveh kaho keinung hi, khipāna semkha, khipāna sākha, Noahwui aruinao, grandson, Noahwui grandson, Nimrod pa hina semkahai, Genesis wui account li, haokaphok account li yangkha. Anava semkahai keinung akhana. Kha Genesis chapter 10, verses 11 and 12 li kapāsang. Kala archaeologist bingna, kala Assyrian wui history, thotchak, chili kapikahai. The Sennacherib na 705 BC to 681 BC wui hi chuilāk kahai, develop sālāk kahai town city akha semkahai Nineveh hi. Chiwui hili, laluida a thikahai thili naoda Ashurbanipal da ho, awunga king akha rā. Khipāna laluida keinung hi kasemkahai. China pingpanglāk kahaiya, pangshap leilāk kahaiya keinung hi 612 BC hili da develop, city chi develop sāhai. Kala city chi reisanghaina. Reisang awonda la wonda leilakha Persian wui, Medes wui, Babylonian wui hina rai rāta rāsā. Hi rai rāta rāsāyangra kaji hi Nahum lairik kapā atam chitharan samphanghaina. Marān prophet Nahum hi shokra kaji hi translate. Chieina Nineveh li pamda khaleiya mibing hi khikathā khala, khiwuivang khala kaji. Chibingli pao hāngshoklo kaji. Son of Amittai. Maningkha, pao chili pao hāngshoklo kaji. Amittaiwui naomayara Jonahli Prohowui tui chi hithāda rāhānga. Varivarāwui tui chi rāhānga. Jonahli kaholi. Ngakarthuilu, kahaka keinung Ninevehli vālu. Kala chili makhamayā tui ahāng avālu. Varivarāna nathumli mamayāthura kaji pao ahānglu. Atam chitharan Assyrian kaji hi Israelwui eina yangshi ngarokda. Khiwuivang eina Jonahli Ninevehli pao hāngshoklo kaji hi hānghaowa kajiva. Nineveh hi Israelwui vang yangshi sāsā. Sāshilāk kahai miyur sāsā. Kala athumli sākashi hi hāngkhavai makhaleina. Khali kashiwui, kakapi kakhayangwui, kala miyurli khokharum, leiva kashon, kala mibingli mikhayumli ot kasā, rekakhare, yuikashi, kala athumli reisang haksang haokida, mili matheimi kathā chila, Israelnaobingli mathei kathā. Chiwuivang eina Israelwui vangva pāshap thāda sākahaina. Israelwui vangva pāshap thāda sākahaina. Judahnaobingwui vangva pāshap thāda sākahaina. Chiwuivang eina Varivarāna athumli makhangatung otsak hi, makhamayā hi pao hi ahāngsailu. Jonahva Hebrew nao phai chi haowa. Chiwuivang eina Tarshishli yangvāda a hai. Nineveh chi mibingli sāshina hao, khali kashi mikhayum, mili discriminate kasā, yākha hi, leiva kashon, kakapi kakhayang kasā, ngalei chi kashung haokida, ngalei khongnainaobingli mathei kaji chi Jonah chi thei china, chiwuivang eina kayāmna. Ngachee kayāmna. Kala Varivarāwui purpose va khiwuivang khala jiakha, Assyriannaobing hi, Assyriannaobing hiva Judahwui pāshap thāda sākahai. China makaida khalei, china ngasāda khalei. Aja Varivarāwui tui hi naongarābing hina, naongarābing hina ithumwui lanna kajina. Varivarāwui tui hi matheithuakhava, iramwui pāshap sāki kajina. Iramwui vang makai kaji naongarā sāki kajina. Chiwuivang eina Varivarāwui tui hi nganuida leiakha mathingrik eina tamsei. Aja Varivarāli makatheiya church member bing, Varivarāli makatheiya mibing hiva ya, iram rihā church wui vangva atu akha sākahaina. Varivarāli makatheiyabingwui church va atu sāi. Varivarāli makatheiya church member bingva church wui vang okhanang khavai chānjam khavai sāi. Israelnaobing Ninevehwui mibing china Israelnaobingwui vang chānjam khavai, okhanang khavai, ningchot khavai, makai khavai sākahaina. Athumna rākhuila rākhuila mangarai rātālaga tangmihaowa. Mi shaokathat mangacheethumada, khali mangacheethumada. Israelnaobingli chithāda ot karaimida lei. Aja ithumwui naongarābing hi Varivarāwui tui hi mathāda aja hi matamchitheimiakha, ithumwui vangva pāshap kasāhaokida. Athum khali mangacheemara, kakapi mangacheemara, mikhayum mangacheemara. Chiwuivang eina Varivarāwui tui hi, hiwuivang eina ava avābingna malung ringda khaleibingna. Hiwuivang eina khararnao ithum saikorana naongarābing vang malung ringda khaleina. Aja nganuida leiakha hithāda matamchitheiwui vang eina shimkhur rong marāda malung ringda khalei. Kazā khalei, mi kazāda khalei. Sennacheribna mungda leiakha, awunga sāda lei, Assyrian awunga sāda leiakha, 705 BC atam. Reisang mungda leiakha Israelnaobing hi kayākha lei, rekrek hai. Hithāda kasā Jonah hili pao hāshoklu kaji hi kahon. The call of God, Varivarāna. Varivarāna kaho, Varivarāna paokaphā hāshok khavai kaho atam chitharan, ava avābing ithum hili response sāhaina. Ya, naongarābing vang khamathā sāmi kajina kaji hi, ithum response sāhaina. Chimang maningla, naongarābing ithum hilila Jonahli kaho chithāda, paokaphā khamathā chi hāshokki kaji atam chitharan athumna response sākhavai. Ithum aruiwui eina ithum prepare sāmi chi. Kakhaneli, the disobedience of Jonah. Verse 3. Naoshinaobingli sānga jiya, thāda ya, Cruise Home. Kha Jonahna Proholi eina Tarshishli yamvākhavai thuihaowa. Tarshishli yamvākhavai thuihaowa. Jonahwui vision. Nineveh vālu kaji atamli tharan ana Tarshishli. Khiwuivang khala jiakha thangna hāngngaida, a Tarshishli khavai ningshi. Kala awui miyur maningching chila. He tried to escape from the presence of God. Varivarāwui presence eina yamkhavai sāngai. Chieina ana Tarshish vā, Tarshish vākhavai. Tarshishli vākhavai da jahaz katong. Aja Varivarāwui khamathā ot sākhavai lei kaji atam tharan mi kachungkha yangngarokda lei. Mi kachungkha yangngarokda lei. Kathāda yangngarok khala jiakha, church wui ot mangā leiya, church wui naongarābingli tamchitheikhavai leiya kaji eina, iwui sinā lupā lan mamikhangai eina, khi kannāra khala yangda. Hi khi kannāra khala. Church wui ot mangā hithāda leiya da deacon bingna seihā sākachaklaga khuishok atamli da, ai, hi khi kannā khala da yetpamda. Hibing hi church wui vang Assyrian thāda Nineveh wui chingri tākahai. Chikathā hi seihā sākhavai yamzatda lei, waiting sāda lei. Service kākhavai yamzatda lei. Repenting, ning ngateikhavai yamzatda lei. Varivarāwui church li kāhaosei kaji atamli tharan yamzatda khalei yaron ngalābing, ya, ara mangazin makāki jida pikhup kahai. Gaharnaobing, prenaobing, i zat hāngkhavai, zat hāngkhavai lei da excuse sākhui kahai. Varivarāwui eina yamzat. Seihā sākhavai, shimkhurwui seihā sākhavai atamlila, chinaongarā, naongarābingli mangkhuikhavai yamzatda khalei naongarā kayākha lei. Hi khiwuivang eina khala jiakha, Varivarāli aja hi matheithu chiwuivang. Chiwuivang eina Jonahli Varivarāna Ninevehli pao hāshoklu kaji thāda, thākhameina, aja Rihā Baptist Church li naongarābingli Varivarāwui tui tuishutlu kaji atamli tharan, na i, na hi, chi response sāi. Varivarāwui tuiwui eina yamzat, Jonah thāda yamzat, Vareshinao kayākha lei. Kaphā sākhavaiwui vang yamzat, masāmana da yamzat, seihā sākhavai eina yamzatda khaleiya, church kakāwui eina yamzatda khaleiya, ning ngateikhavaiwui vang, yaohaomarā kha, masamphangngaimanei, ning ngatei ngasakhaolu kaji thākhameina yamzatda khalei, deacon bingla kha yamzatda khalei tarākha lei. Ina Varivarāwui eina yamzatda khalei Jonah thāda lei tarākha. Khanaowa point, the cause of disobedience. Kahāng makhanganāwui, kahāng makhanganāwui explain sāda khalei, chiwuivang explain sāda khalei. Ana Nineveh vātākha athumwui service lei. Kha Tarshish vākhavā atamli da ana hi, year hi kana, ana Joppali tai, Joppa hiva, seaport akhana, jahaz khamkhavai, marikhong khamkhavai atam akhana. Kala chili jahaz akha Tarshish vākida leisai. Chieina ana Prohowui eina yamkhavā bhara mihailaga, yamkhavai bhara mihailaga, athumli ngasoda Tarshishli vāhaowa. He spent the money. Varivarāna kahowa, Varivarāna ngarānmiki jimo. Varivarāna ngarānmiki. Kha a khalatta zatkhavai sālaga, sinā lupā lan chi a spend sāhaowa. Aremali Varivarāwui eina yamkazat chili, Varivarāwui eina yamkazat chili sinā lupā lan akha spend sāhaowa. Chān khamangwui vang, ari kashaiwui vang, makān khanāwui vang, tarākha spend sāzatda lei. akha. Hi Varivarāwui lanna kaji maphaningla leida khaleiya naongarā kachungkha shokta. I hi Varivarāwui lanna kaji makathei kayākha lei. I hi rihāwui lanna kaji makathei kayākha lei. Lanva maningla, ithumwui vangva, kashakzan khavai sāhao. Chieina, Varivarāwui kakasopa chili mazatla, aning sangsang eina awui sinā lupā lan spend sākhavai chapta. Jonahna, ana Jonah paid the fare to flee from the presence of God. A spend sāya, sāchi. Makānkhanāwui vang, awui kahāng makhanganā chiwui vang, Jonahna sinā lupā lan spend sāya. Aja kahāng makhanganāwui vang eina, ina tarākha khi mahāngsāla, kahāng makhanganānao kayākhana sinā lupā lan spend sāda lei, spend sāda leikhala. Kasai kasā. Varivarāwui tuina hi masāpaimana kho, hi mashāyalu, hi masālu kaji hi, hiva mamathāmana, hiva phasā mamathāmana, phasā mamathāpaimana kaji hi spend sāsāda. Naongarābing mang maningmana, ava avābing sāda. Thangkhali kwatei kayākha shaida lei, chalap kayākha sāda lei, thangkhali ishina chamli iramli kayākha spend sāda lei. Thangkhali ithumna makaphā makaphā ot sāli sinā lupā kayākha spend sāda lei. Hi ithum calculate sāakhava, Varivarāwui vang iwui lan hi kayākha singda leikhala. Varivarāwui vang zimiksho akhali, Sunday akhali, iwui offering mi mangda mamirarla, kha Varivarāwui vang iwui kashak kazā, iwui phasāli mangachonkapai kashak kazā hiwui vang thangkhali 50 rupees eina azing matāla spend sāda. Thangkhali Varivarāwui shimli kālaga, cho offering misei kaji eina lupā hangmangā mamirarmana. Ithum. Kha thangkhali ithumna ma, sai ot kathāva, ithum shang. Jonah Varivarāwui tui manganālaga, a Varivarāwui vang spend sāmi. Aremma, Vareshi sāda. Kha ithum mi kachungkha Varivarāwui kapo chili ithum mangahānkāmana. Ithum seihā kasāli ithum mazangrarthumana. Ithum church service kasāli mazangrarthumana. Kala chimang maningla, ithumli leida khaleiya ithumwui yang, ithumwui pangshap, ithumwui sinā, ithumwui lupā lan saikora hi kahāng makhanganāwui lanli shichinhao. Lan chi shichinhao. Thuirāda khalei naoshinao kha lei, aja ithum avāva ngarābing ithum hina matamchitheithuakha, shimānmamānra. Aja avā ngarā, avā ngarābing ithumna naongarābingli matamchitheithuakhava, Nineveh Assyriannaobingna Judahnaobingli, Israelnaobingli khamakei thāda naongarābingli khamakeira. Chiwui vang eina Jonahli pao ahāshoklu. Varivarāwui tui hi Ninevehli ahāshoklu. Khiwui vang khala jiakha hibing hina makeira kaji hi, Israelnaobingli makeira kaji hi, chiwui kakazā, chiwui kakazā hi samphangra kaji. Nahumwui lairik kapā atam chitharan, Nahum chapter 2 verse 12 kapā atam athum chi sāshinai. Nahumwui chapter 3 verse 4 da athum chi ningkachai ot sāi, kakapik kakhayang sāi, kachangchangda Israelnaobingli hibing hina ramhaoda. Israelnaobing chothaoda. Aja ithumwui mirin hilila, Varewui tui chi naongarābingli mathāda machishithuakha, ithum chotpamra. Ithum ringshipamra. Ithum khaning khuida darkar sāi, ithum darkar sāi. Leishiya church member, aja Rihā Baptist Church na sinā lupā lamtingda naongarābingli tamchithei khavai hokhuida khalei ojā ngarā tamnao. Ithum naongarābingli mission kasāli kala naongarābingli tamchithei ithum mazang mazathaisa. Chimang maningla nalila Varena ilila hoda khalei, Jonahli hoda khalei khamathā sāzat-khavai hoda khalei hi mayāmasa. Varivarāwui lukhamashan matheiya. Jonahli kha hāngsālala Varivarāna kanshok khavai ngarān. Khai kha kha ngarān. Thākhameina ithumlila ngarānmira. Varivarāna ngarānmira. Ithumna kha tamlila. Ithum kai shisālala Varivarāna hāngkhanang tamlila. Varivarāna ngarānmira. Jonahna marikhongli i yonchaokahaina. I Hebrew-naona, Varivarāna kaho chili i kai shilei sākahaina. Ili shimān sāpai. Tharali khamsangda Varivarāna ngarānmira. Pao vākashok. Varivarāna kaji purpose akha set sākahai chi mahanlāk. Aja ithumli naongarābing kachungkha tamkachithei atam chitharan Varivarāna confusion mahaimana. Varivarāna mathingrik eina mashunglāk eina tamchitheipahai. O miwui thāda, o chithāda sāi ji, manglāna chithāda sāi ji, hithāda sāi ji, o okona chithāda sāi ji, naongarābing hi masāra chithāda sāra ji, chithāda sāra ji, hāngmarānmana. Kha mathingrik eina Varivarāwui tui chi, hithāda masāra, hithāda rāshokra ji, reasonable sālāk eina, reasoning sālāk eina rākahāng tui chi, aja mathingrik eina naongarābingli tamkhami atam chitharan, naongarābing hina ithumli learn sāi. Maningakha naongarābing hi ithumli kasā kasā jina ji. Rāzangda khalei saikorali tui hi hāngngaina, Varivarāna somiranu, camp ringphāmiranu, naongarābingwui camp hina, saikorana rākhavā sāda, seihāla katommisei, naongarābingwui camp hi, Varivarāna matuikhami athei mathei kasā katongranu, hāngngaina, seihā sāsei. Proho ithumli kasā Akhava Varivarā, ithumli sangkhami nawui leikashi mangaina, matam